na pasia i le a foi i le faigamalo tuai. Ia, ona tatou mai lea foi ua latou foi lea ua latou faaoloataua le atunuu fai mai, ia lea foi ua fai mai e 2 miliona, o fea ia 2 miliona? Sole, se leai e le i oo i le taimi o le paketi o le 2 miliona alii. Paketi o le 2 miliona faatoa leaga o le financial year e amata atu i le end of June, July amata a. O i ina la i le budget le la le la le main budget, o i ina faatoa amata ai le mea lea tou te fai mai ai, leaga o lea na oso faafuasei le tatou palota. A o mea uma i totonu o le va lea, si tamai va lava lea, a lea ua uma ona tufa le tai 150. E tusa o le 1,800,000 a itumalo taitasi. Aga o outou lea o le upu moni lava, ia ua faagalogalo atu ai lava faapena. Ae uma anega ua matua tele lava le otuina o tupe a le atunuu, ae le iloa po o le taga a ai la ua goto i ai. Tala sao lava. E le agaga faaaloalo Asiata. Malo, faafetai. O le isi mataupu ua laualuga le tetee ma le faitioina e le Itu Agai aemaise lava le Taitai ma lana Failautusi, ia faapena foi le Sui Taitai. O le uiga foi lele i taalolo ia ua tapenaina mo le umusaina mo le toe umusaina lelei o le Maota Fono o Samoa. Ua uma foi ona faamanino e le Afioga i le Palemia le anofale na mafua ai le faatofalaiga. Ia, a lea lava e fai mai o tupe maumau, e oo i le tapenaga o le sisigafua, e fai mai le itu lea o tupe maumau. Ia, o oe o le tama e i ai le tofa, pe a tatou talanoa i nei mea o le taalolo ma le faatauaina o le tatou toe tatalaina o le tatou Maota Fono. Ia aemaise foi o tapenaga o seleni o lea e faaalu i le aso e faailogaina ma le faamanatuina, o le aso fiafia o le tatou Tutoatasi. E ia amata mai sou finagalo, a lea e fai mai faamatalaga nei, o tupe faaalu soona fai ma le faamaumau, lea ua faatapena ai nei mea. Se aumai na se tofa Vui ona sosoo foi lea ma le susuga i le Leatou. E malo lava faafetai. I think o le mea tatau ona alu Tuilaepa ma lana vaega lea o e tali i le atunuu i fesili a le atunuu la po o fea sa i ai nei tupe. Fea sa i ai nei tupe. A o le tala lea, fai mai ua lava le tasi o le aso e faailoga ua leai ni tupe ua a le Malo. A o le fesili, o fea sa i ai nei tupe? Pe ana fai atu soo i le tala lenei, e o le tamaloa e le manao ina ia faatamaoaigaina le atunuu. E manao ina ia ola matitiva a Samoa, ina ia mafai ai ona tu lana faila, a, ma faapea atu, ia omai fai mea ia, a, omai fai mea ia. Silasila foi ona oo mai loa le nofoaiga a Tuilaepa, e le i faapea le nofoaiga a Tofilau. A, le nofoaiga a Tuilaepa na matua motu ai lava mea ia, o la e fai mai ai le faavae, pe pau le ulu, pe pau le laau, pe pau le pe afaina le talo, afaina le eleele, fai mai le faavae, e ao ona totogi. Sa faatino uma le taimi o le nofoaiga a le Totoalii. Sau ai lava i tua i le taimi o Mataafa ma latou uma e oo mai lava i i. Na oo mai loa ia Tuilaepa, fai loa i le maso. Fai le maso le atunuu. Samoa, o le upu moni lava, se i vagana lava, tulou, se i vagana lava le tagata ma le tama e le alofa, e leai se alofa o ia te ia i lona totonu o lona aiga ma le taitaiga o afioaga ma alaalafaga, ona latou le patipatia lea e pei o faiva o le feepo ia le faamoemoe ma le tofa lea ua avatu e le faigamalo. A o la e silafia e le Palemia ma le faigamalo o la e tele tupe ia, o le a saga taatitia ai lava ia tupe, a na faapea ni tupe mafu ua matua mafu atoa le atunuu. Ae faafetai o la e silasila atu faapea lea, aumai, aumai, vaai i le tetele o mea lea o le a fai i le atunuu. Faamolemole, e le i uma le tou galuega alii Tuilaepa. Na o le mea o le fale la le pei se apa fafago, tulou vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Lea na outou suia i ai le mea e tau o le Maota Samoa. Ae na outou aveesea ai ma le a foi ma le ma le, ma le maoka e tua i ai le Palemene. Ua alu ai i lalo ma, ma vaega, a lea ua toe tua mai, o le fale lea ua tua i ai le Palemene ma le Fofoga Fetalai i le taimi lenei, o le maoka lena na fau faapitoa, la e o le tofilau, Eki Alesana. O le maoka lena o lona faatatau ina ia fale i ina sui taitasi o, o sui faipule taitasi. A o le a la le mea la ua fai ai? Ia lea ua toe tu atu i ai le Palemene. Ae a? A lea ua tulai mai le faigamalo lea ua tulai mai, lea ua latou faamaeaina a outou galuega le maea. Le maea. Leaga o le tala e le fai mai, e le o le faaiuga a o le amataga. No, amata e outou, a o le upu o le upu masani, e le o le amataga a o lona faaiuga. Ia, lea lea la faaiu lelei. E tatau ona outou fiafia i ai, aua o outou na outou amatamea, lea ua faaiu mea le faigamalo a le Faatuatua i le. Aua ana faapea e omai le Faatuatua ae faapea mai, ai, ia le mea la tatou tigaina ai fua. Oi, se i iloa pe toe omai i totonu o le, e taitai le atunuu, toe omai lea o latou e faauma a latou paupauga e. No. Leaga e le o outou le mafuaaga, o le atunuu lona afuaga. E tatau la ona fai se faailogaina lelei e Samoa uma. Lea ua oo lava i le, oo lava i le faailogaina. Ah, e tatau ona fiafia. Ia afai o la e iloa e le Palemia ma le Kapeneta, ah, sole, aumai tupe gae gae. Ke ua mafumafaga ai i ngā tupe ae le. Te i le ua ngamu mamafu uma ai le atunuu ona ua mafu tatou tupe na. Fai faaaoga ia Samoa lale. Ia vaai, le manaia o le mea. Kugavaka. Oi, e matautia. This is history in the making a Asiata ma Leiataua. First time in history ua tatou faalogo ai i se budget e faatino ai le tutoatasi na maliliu a ma tuli ai i le togavao tou tuaa ma matua na malaga ai i maila e fia Tupua ma Malietoa ma i latou e o e a toe sue mai le tutoatasi o Samoa na aveesea. Ae a le lo tatou atunuu na matua na iloga ona latou na faoa. Tatou atunuu na faoa. A lea ua maua mai. E le aeae la ma fiafia. O lea ua soifua mai ai ma latou i le taimi. Faafetai i le Palemia ma lana Kapeneta. O le mea lelei ua fai, e tau ai ma outou. A, lea o le a le taua o se, o outou na outou faia mea le uma. E le uma ae outou fai mai ua leai ni tupe. A, a ta outou mai le vaega lea. Lea iloa ona o e sue mai tupe ia tele. Ia, o le a foi le tala a le tamaitiiti foi lele Asiata ma faaaoga mai loa le shut up. A, ia, ia, le agaga faaaloalo. Malo faafetai le tofa Muileataua. E le i ai lava se suiga o tupe maua a Samoa. Ioe. O le tupe a tupe maua a Samoa i tausaga uma, o la lava e i ai. O pau lava le eseesega, o le faaaogaina. O le pau lava le eseesega, o lea ua faaaoga e le FAST faaaoga i tagata. A o le mea lea na fai e le vaega lea, na tuu i fale foi lele, fale malepe lea, lea na toe fono nei o le Maota Fono, o le Faamasinoga, o falemai, o le tele o isi mea, o isi project na amata ae le i faia. E le i faapea la na o atu loa le FAST tele tupe. Leai, o tupe lava ia na i ai lea fai e faaaoga e le FAST. Lea e faaauau lava. A o le faaaogaina lea e i ai le eseesega. Manatua lea na saunoa le afioga i le tamaitai Minisita o Tupe ia Ana Rosa, e le la ae ave le faamuamua i le mea e ave i ai le faamuamua. Aua a tatou foi i tupe faamaumau, a, tatou alu la i tupe faamaimau. Malae vaalele la i tua. Tupe leai e le fua mai. O le, o le uafu lea na fai i Sinu'u o Satitoa. A, fai atu, ma le anoanoai o le mau, ne tai $10 ngā mea, sole o miliona. E pei e foliga mai a aumai i le atunuu e feita Tuilaepa ma le vaega lea. Ae a ave e award i tagata foi ia e le fai, le fai konekarate o lana vaega. Aua toeitiiti leai ma se isi o faipule o le HRPP lea na tuanai atu i le paeaiga lea na tuanai atu ma isi paeaiga, na o atu i totonu e leai ni mea, Ae ua matua fai konekarate e ui e leai ni o latou tomai i nei ituaiga konekarate. Auala. A ua award uma i ai le tele. Pei e manao la le toeaina e faamilionea na o tagata ia e pei e militino mai ia. Ae faamatitiva pea le atunuu Leiataua ma, ma, ma Vui. Ia o lena tonu lava ua e saunoa i ai Asiata. Konekarate foi e a ke oso atu i le falemai fai mai, o ai e ona le konekarate a kilini la e i ai o? Ia o kama a le HRPP. A, o ai e ona le konekarate moavao la? Kama a le HRPP. A, a o galuega, ia matou foi na le HRPP a na latou tipi ai i lalo laau e tai fia miliona le mea lea na tipi ai i lalo laau. A, a le HRPP foi na latou faia le pa le la, fai konekarate a le au HRPP. Ae, pau le pa le la ae fau ae uma e foga ola e fia miliona le tau o le pa. Ae a o atu foi e atamamai e a foi e estimate le tau o mea uma la e le oo i le tau lea ua tau mai. Because it is job for the boys. That's job for the boys. Pai konekarate na laku le isi tusa e laku le moa vao le konekarate moa vao a le isi HRPP e laku tuaoi ma le ma le ma le konekarate e fai atu le a le isi HRPP ae a aumai tau o galuega nei i le faaiuga o le tausaga, e le fai tau na faapea na o se 100,000 le mea, e fai tau toeitiiti lava ua ova ma le kuata miliona le togi togi ai. See, it's all job for the boys so that he will maintain his power. Ah, and that's it. Pei ona ou fai atu, e le manao le tamaloa ina ia tamaoaiga le atunuu, e manao ina ia matitiva ae tamaoaiga na o e latou te nutimea faatasi. Well, that time is up. And I'm sure your HRPP will get nowhere. Sili ai na faamavae ma ma oe. Oe, oe tafafao. Oe tafafao i le lalolagi tele, taatia le Malo o Samoa i tagata a latou o lo latou fatu atoa o le fia tautua. Le o manaomia e Samoa ni tagata latou te fia faoina le power la ia la i tagata. Leaga a le saunoa soo a Laaulialemalietoa. E le o ia latou se pule, o le pule la i tagata. A o outou i le taimi na outou tulai mai ai, e leai se feau a tagata o outou tou te pule. Ia, onosai, onosai mai ma toe taumafai mai i le isi taega tini apa. Ia atonu o le a maua ai se se fiafia mo outou, a o le taimi lenei, ia no show lava. Ia i le agaga faaaloalo. E taua foi ia Asiata ia le saunoaga a le Minisita foi ia Agelosa. Ia matua foi le na o atu i totonu o tasi 1.2 billion le aitalafu, a lea ua toe pe toe 600 miliona ea lea e totoe nei. A la lava e i ai tupe, lea lava e tatou te vaai i tupe e fai. O le isi molimau foi lele ina ua ese ia Molioo foi Agelosa ae alu atu ia Lautimuia. Ia. Ua faafia ona fai e Lautimuia le tala lea, o le matua tele lava o le tupe. Oh yes. Ua faafia, po ua faalua ea faatolu ona fai e Lautimuia i luga o press conference. O le peseaga a Lautimuia. Matua tele lava o le tupe. O le matua tele o le tupe. A lea, a lea omai ia, ia. Ae omai fai mai ua leai. Ua leai ni tupe, fai mai ua laga fai mea ua leai ni tupe, ua leai ni tupe, ua leai ni tupe. E tele tupe leaga la e iloa e le FAST faasoasoa ia le tamaoaiga ma le tupe maua a Samoa. Speaking of HRPP, Vui lea na e saunoa nanei. O le a ea le mea ua tupu i lenei isi Vaega Faaupufai ua le mafai ona latou toe saili se tofa mo se taitai? O lea o le a alu ai lava faapenei, uma le faiga palota a Safata muamua po o le lua, lea sa i ai ia, ia Sevetei. Uma le faiga palota, le manuia le latou HRPP. Sau le faiga palota a matou Vaisigano, toele le latou HRPP. Lea foi ua uma atu i, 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 i fea foi, Vaimauga 3. O le mea lava e tasi. Ou te fai atu ua fail na o le fail i luga o le fail i luga o le failure. Le taitaiga a si toeaina. Ae o le a lolololo ai lava nei tagata e nofonofo i totonu, leaga o lea ua e saunoa mai e sili lea o e tafafao, e faataata lafoga. Faamatala o le upu tonu lena lea o le a ave i nai faipule ia lea ua taloka, aua ou te iloa po o se upu faapena e tatau ona ave ai. A, faamata o lea ua o e tafafao ai ai i i, aua e 5 tausaga lea o le a tuli. 5 tausaga lea o le a tuli atu nei, aua leaga o lea faatoa tau le 5 tausaga leaga o lea na vave oso sia tatou snap elections. Lona uiga e 5 foi tausaga ia o le a tafafao ma tafefea solo ai i totonu i i. Ae tafili saunoa lava lenei toeaina ua leai se fofo. Ia vui sou finagalo aua ou te iloa o oe o se fomai o mafaufauga i mea faapea. Asiata, o le e te iloa foi le upu foi lele e masani ona pei foi e faatātā lafoga a le faapea mai, e tautala loa ou tautala foi. And that's the problem. Na faapea o nei tagata uma e tu i tafatafa o Tuilaepa e le i tootutuli ma gogo ia Tuilaepa. Se ua leva lava ona maua le iuga o Tuilaepa. Ua leva ona sui le Taitai o le Itu Agai. But because e le mafai, ona o lena ua ou fai atu, e te pisa loa ou pisa loa foi. Ah. So, la o, e oogo ai i o, ah, e oogo ai i o, ioe, ma lo lakou iloa, takou ia, takou faaaoga ia takou tafafao ai mo lenei taimi, aua o le isi taimi, o le isi faiga palota, e leai ma se isi o tatou e toe sau. I want great HRPP members e omai i totonu, ta te fia vaai i ai. Ta te fia vaai i ni tagata foi lele, leaga o le atunuu o tatou e le tatau lava ona tuua e le agaia le Maota o Samoa. A o le faalavelave, ua le o se agai le mea la e fai. Ua na o le na o tafaoga a moe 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 atu ai i luga fai le tala. Fai atu e ese mamao fai mai le Fofoga Fetalai, a, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e ese le mataupu lea e te saunoa mai ai, e le o le mea lena lea tatou te talanoaina. A, ia, o lena, o le mafuaaga lena, ana faapea, a silasila foi la ia i latou e le i gogo ia Astui, lea e, lea e mafai ona o ese. E mafai ona o ese. A, ia, na tatou, na outou faafofoga foi ma tatou faalogo i le saunoaga a Faumuina lea na fai mai ai, ia, o lea ia, ia te ia le toavalu foi lea ma, ia, a o lea tatou te vaai atu lava e leai se mea o tupu. E leai se mea o tupu. Therefore, o le mea lava lea e tupu. Ke pisa loa. E pisa loa ou pisa foi. Ia ona faapea ai lava lea o tatou, a alu atu lava faapea le pako, ia le pako tiga, ia ma po o le pako tama, ia pako tiga ia. Ia ona o atu foi lea, mulimuli uma lava tamai pako. A alu atu lava le pako e alu atu puna i le vai, ia o atu foi tamai pako fia puna i le vai. Ia e ae le la pito, ia e uma ae ai foi. Ia toe alu le solo. And that's what's happening now. Ua leai se itu e agaia le Malo, a o na o le itu tafafao lava ma le faalele, faalele upu le mea lea e fai. Ia agaga faaaloalo. O le Leai, matua, taua, o le a sou finagalo, ua sili na tali i seu. O le matua galuega sili lea na tupe lelei. O le o i totonu o le Palemene e leai se mea e faia ae maua le 6,000 i le masina. Ia aua o lea ua faafetai ia te ia o Liseu ua tatou iloa atu ai totogi e maua e 3,000 ma ona tupu i le lua vaiaso. 6,000 ma ona tupu i le masina. O le tupe le aoga lea a le Malo leaga e le o agaia le Malo, aua ana agaia e fair enough e worth le 6,000 i le masina. Ae leaga e le o agaia le Malo. O lea e maua le latou 6,000 i le faaleaga, le tau faaleaga i le Malo i taimi uma taimi uma lava. Manaia foi nai mea i pei, 6,000 e te tau faaleaga ai. Ioe, 6,000 ae fuliua e faaleaga. O le mea pito i leaga lava Vui ma, ma, ma Leiataua, o le tagata na alu atu i totonu e le masani i le tau faaleaga. Sole e le i taitai le tausaga ae polo le tau faaleaga sole. Leaga e fai aoga e fai ni seminar. O lea, o le tau faaleaga. E fai, e fai, lona uiga e fai faiga seminar i le tau faaleaga. E salo e. Aua e ta te fai atu e alu atu e le i taitai, na alu atu ma lona loto faamaoni. Sole 2 masina, 3 masina, vaai atu foi i le sau la e sau ai e leai, sole ua matua. Ia, a lea la lea tau vaai atu pei ni seminar ma mea na lea e fai. Fai atu ai i lona uiga ua matua, vaai foi la oe, lea la avea a nei felautoaʻiga, ma, ia, e iloa ni felautoaʻiga aua leaga o lea e see le faigamalo, o lea ua alu lava fuafuaga. Pei ua focus uma, ua, o le poto o le toeaina foi lele e twist i mau cases ma le faaleaga lea e fai, e faagalogalo ai na fai atu ma fesiligia na ia i le oti o lana leadership. Manatua e le faapea na o le palota tele lea na faaletonu mai ai. Lea ua oo ai tamai palota laiti ia i itumalo i by elections. O lea e matua oti lava. Ia e te manatua foi tele le totogi atu i le Apple totogi o le isi vaega. Ia le uiga lena lea ou te fai atu ai, a. Ae le mafai, le mafai. Toe fai lana taavale utu fua. Se vaai le tele o le. Fai ma lana leoleo. O le mea lena lea na ou fealuai. Penisini la. Fe a le mea e alu i ai, a fia alu lava i fea, e ia e na o le utu lava o le taavale latou e utu lava. Po o fea le mea e alu tafao ai, e na la e faapenisini lava e le atunuu. So that's lena expenses tele lea e i ai, alu maumau. Lea la pisa i malaga a le afioga i le Palemia o mea o la e entitle i ai. Ae faagalogalo ai le taavale a le ma... Ia o la e utu fua sao lelei. Fai le tau o le penisini lea pe pisa mai le aualii ia. Ae tasi lea taavale lea matua tumu. Matua tumu e leai ni mea tele o faia. Ioe. Fai atu o le talofa e, talofa e foi lele ua leai lava se tofa, pei e foliga mai na pau lava le auga lea la e i ai le HRPP, o le tapena o oe e te tau faaleaga. Aua o se tulaga ia i se taumafai e fusu mai i ni mataupu lelei ma ni vaega, faafetai ua oo ese le tio foi la. Aua na ou fesiligia lava faapea, pe aisea, do you have to leave? Ah, do you have to leave foi lele le Vaega Faaupufai e faaali ai lau lagolago ma tulaga mo le manuia o lou itumalo? Ia, a lea la ua iloa atu nei, leai la, e le o le mea lea e tupu i o, pei o la e taloka, pei o la e faafalepuipui ou lagona, a? E mafai ona faamatala i lena vaega? Ioe. O le a sou finagalo? A ua vaai le toatele o le faiga le HRPP e le o ni fono. E le pisa ae le o foi ni fono. A fai ni fono, fono ia ou te i ai pe 14 tagata ae e aafia ma tagata e le ni faipule. Masalo pe na o le 4, 5, 6 ni faipule i ai i totonu o le fono lenei a le HRPP. Vaai atu tulaga na e pisi lava lau telefoni na e fai atu si au, ioe, o le Le o Vanuatu lea. Ke ua pisi mai le ia a Vui. Ia ta ma le ia taua. O le mea lea ou te, so my interpretation o le mea lea e tupu. O le ua silafia e le toeaina, ua leai lava se mea e toe aoga i ai ia. Ia ona fai loa lea, a fai atu la i ai ae faapea mai loa, ia a o le a ea se mea o le a se i lagona atu ai si ota ita leo. Ioe. A ua lava ia le taumuimui e iloa ai o ta ita lava lea e taitai i le Vaega Faaupufai. Ae ua, you know, tusa o le mea foi lele ua na ona fai lava e se i iloa ai e Samoa, oi o Tuilaepa la na saunoa mai, Taitai o le Itu Agai. A, pe sau lava la e le manaia i se faalogo, ia a o lena. Ia onosai ia ona ua pau lava foi o le mea ua mafai e si toeaina se i tau lagona ane ai o ia la e tautala i se mataupu. Ia i le agaga faaaloalo lava si a. Malo faafetai. E ona ua maea atu le faiga palota laitiiti, ou te iloa le tatou mataupu faaiu lea o le a tatou faasoa ai ma tatou taumavae. Ia, aumaia sou finagalo, aumai se tofa. O le a le ese mai nei mau faamatalaga ua aumai luga i tulaga o ni tupe faapea sa faaalu i totogiina o tagata palota i nisi. But overall i lau matau i le faamoemoe o le afioga ia Taiolii, even i lona lava nuu magiagi, i fale palota ia na, a, pe a tatou o e auiliili vaega faapenei. Ia, e ese le vaega na tulai mai. O le a sou lava lagona Vui i le tulaga? Malo faafetai. Fai mai lagona o isi tagata na talanoa mai ia te au. A, ona o le ona e le taualoa pe e pei e faasiugutu a si alii i totonu o lona nuu magiagi. O lagona na na finagalo na o isi na aumai. Ae o le sili ona o lou faanoanoaga tele lava, ona o le faiaina o le tagata o le sui o la e ave le FAST. O le fesili tele la lea e fesili ai lou mafaufau, ua le sau le tagata lea na ave i le FAST e ono mafai ai ona saofai ia lo latou sui i totonu o le a foi o le saofaiga o lo o lipoi ai ma faasoa ai le tamaoaiga o le atunuu. A lea aumai le tagata e le... Ia, afai lava la o sau ia ma ona mafaufauga na, e gata ai lava i o. E gata ai lava i o. O lona uiga, e le i mamao tele le silasila a tagata. Pe a na ou fai atu foi lele, a tatou o nei e aumai le lisi o tagata FAST la i totonu o le itumalo lea, matautia. Matautia lava foi o tatou ua uma ona fai ia membership ma mea uma faapena, a totogi ma... La la tatou te iloa lelei lava le aofai o tagata o le FAST la i totonu o le itumalo. But I am now asking the question. Ni FAST faamaoni isi tagata? Leaga a fua nei i palota ia e malo ai ia ai foi ia Lautimuia, e le afa ai le tele o ia members o le FAST i totonu o le itumalo lea. Ia, e pei o le tali, e pule lava Sitafune, leaga e i ai isi, e i ai isi tagata FAST o le itumalo lea, ua oo mai a latou upu ia te au, mai e leai se feau ou te talanoa ai fua i le tulaga i le latou itumalo. Leave their itumalo alone. Excuse me? O le tou itumalo, a o le nofoa lena e saofai i le Palemene, e tau o le nofoa o le tou itumalo i lalo o le FAST. E ala mea na e ala ai ona matou fai atu. O isi lava o latou, tulou, o isi o latou, tulou lava, e tino i le Palemia. Ka faapea, talofa e si alii. Talofa e. Leaga e i ai lava tagata foi o ka aiga tatou te talanoa ma a e oo ina manao i mea e fai o le aiga e pei lava o le a le omai, ae a oo la ituaiga mea la nei. O le fesili, o le a le moni o lo outou sootaga i le alii Palemia? A aua foi ne i ou toe faalogo lava i se isi o outou toe tu mai se atoato fai mai e leai sau feau e talanoa ai. Ae a, o le a le mea e ala ai ona matou o atu e, tulou, e soli atu le eleele, ona o le a? O le alofa ia outou. O le alofa ia outou. Ae lafo mai upu le migao ma upu le mafaufau. Vaai, talanoa le tagata i le malosiaga na e i ai. Uma foi ona fai lau tala lenei, o lea e faafofoga mai Asiata ma... O Samoa, ua uma lava ona totofi, ma e le tutusa uma foi matai o le atunuu lenei o Samoa. Malie lava. E i ai le matai a fai atu loa e tu, tu loa. Ae i ai le matai e te fiu lava e te fai atu ai seiloga ua pai lava i le Niu Sila faatoa liliu mai fai mai se tala. Ia afai a tou fai mai le tala ia matou lenei, matou te gaugau ma matou taumafai ina ia se mea lelei mo outou, lo outou itumalo. Ae outou fai mai aua le tautala fua i tuu atu pea le tou itumalo. A tuu atu la le tou itumalo, tou te le mafaia ona fai. Malie. Ou te le mafaia. Ae pei ona foi ona ou fai atu, o pulega a alii ma faipule e gata ai i totonu o afioaga ma alaalafaga. O le pulega a le Malo, pulega lena e fai ai le atunuu lenei o Samoa. Leaga e le mafai ona omai le pulega a le isi nuu e omai e latou te faatonua le isi afioaga ma le alaalafaga. Ae mafai i lalo o pulega faale-Malo ona avatu ia le tuualalo ma avatu manuia ina ia manuia uma ai le atunuu. Ia o lena, o le tala lena a Asiata ma Leiataua. O i lea ou te, ou te le o, ou te le o ita fua i le HRPP po o, po o tagata tutoatasi. Ae ou te faanoanoa Leaga ua ou tilotilo i le faamaumauga o le aofai o tagata ua uma ona resitala o tagata o le FAST, o le aofai o le o le a foi o le numera lea na maua e Lautimuia e le e le e le maua ai le afa o le o tagata pasi totonu o le itumalo. Ia, e tatau foi ona suesue lelei ia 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 registration nei pe po o ai le tagata e moi a o ai e tatau ona i ai se fesili foi se mystery question e ave i tagata uma ina ia ina ia iloa ai o ai le FAST moi a o ai le FAST e e FAST faaafaafa. Ia i le agaga faaaloalo vaeane le faafofoga mai a lo tatou atunuu. Malo faafetai, faafetai le tofa Vui. Leiataua. Leai, ou te faasaoa Vui. Ua ala ona pese i o le sa'i lea sa'i Vui o tatou FAST supporters. E le o faapea o alu i le nuu atoa, o FAST supporters lea e tau sa'i ai leaga o lea ou te vaai foi i tusitusiga ia lea e saunoa mai ai Vui. O tagata a tatou. Ia, ae o le mea e tatau ona fai, e tatau ona manatua lelei e tu loa le tatou sui, o i ina tatou te agai i ai. E le faapea e tu mai le sui FAST ae agai i le tagata e... O le, o le mea pito i, faafetai le tofa tatala, lau Afioga Vui, atu o le tama Sa Tuala ma le, ia, taua foi i lou Toleafoa o upu o mavaega a le tupu, a leai se Tuiaana e faalagi ia te oe, mamalu. Moni ma faamaoni lau saunoaga lea na e saunoa ai ananei. Tulou, e eseese matai o Samoa. Ioe. Ae, e mafua ona tiga le tagata, ona o le tele o lana galuega fesoasoani mo le isi. Ae e solomusa mai le tagata e leai ma sina aga fasimea o faia. O le tagata muamua lea e fiafia tele e fai ituaiga faamatalaga ia. Ae sala le tiga, aua leaga e oo foi ia te ita ia. Le uiga o lau faamatalaga, e matuai ou maofa, ia o lea e i ai, lea e aumai i luga, aua o lea la o le a tatou vaai atu i faamatalaga e fiu foi e lalafi ma e tatanu, nana, e ioio uma lava le mataupu lenei ma sau agai i luga. O le tagata foi lea e ita ia tatou i mea ia tatou te talanoa atu ai, o le tagata foi lena na faalakaina, o le faalaka lena lea i le pati. Yes. E ala ona fai atu. O le tagata lena e fai atu tala faapena i lau Afioga, pena foi maua ma le, ma le Leiataua, ma nisi uma o tatou, lea tatou te lalago, aua le Vaega Faaupufai o le naunautaiga ua le lavava, e le i ai ni mea faapea na tutupu i mau fia sefulu tausaga. O tagata la ia, e tino ia Esau ae leo ia Iakopo. O tagata foi ia, o le latou lava lea galuega o le fugafuga. E fugafuga lava e na ona o mai, leaga foi o lagalaga valoia, la i le Tusi Paia. Tagata foi ia e le alii e, le alii e, le alii e, e o mai e fia lelei agai i le Palemia. Te iloa oe silafia le Vui ma Leiataua, se i fai atu foi lau tala lea ua ou manatua. Aua ne i faia lau supporters o lou fia lelei valea i le afioga i le Palemia. Moni a. Leaga o oe, e foliga mai e te tauaso ma le faiga o lau pipii, ia e mulimulitai ma lou mautinoa o le taotoga o le amiotonu ma le sailiga o le amiotonu o le mea lena tatou te lalago ai i le faigamalo. Ae afai e te sau e pei o aga a le tietie pasi e leai se pasese e totogia, ae faamoemoe i le toatele o tagata savavali i lalo e filo atu ai ma tietie fua atu ai. A, lona uiga la o oe, e matua sese tele lava le Vaega Faaupufai lea e te, lea e te fealualuai solo ai. Ioe. E leai ta, e mafua ona ave le tatou faamua ma le tatou lagolago i le, vaai, e toatele lava tatou na matua tiga uma o tatou loto i le amataga, ina ua tatou vaavaai foi i le liliu mai a sia uso, tulou. O au le isi, o au le isi lea na silafia e tatou uma. Ae o le taimi lava na saunoa mai ai le tatou taitai ma faapea mai, ia, afai lava e aumai le tou faatuatuaga ia te au e taitaia le Vaega Faaupufai, ia, o lea ua matala ia Sega le tofa a le Vaega Faaupufai. O le mea lea, tatou lalago. Vaai, na ave uma lava lea o le tatou lalago ma le faamoemoega. A o le isi autuoli, e faafoliga e fia lelei i le Palemia, a o le leaga i o loko i totonu o mea ia e faiga o Vaega Faaupufai. Tama la na la e pipii e pipii tauaso. Ma o le tuualalo foi lea e, faa, e, e, e tau e laualuga ai le tatou i ona lafo atu lea o avanoa faaiu i lua afioga. O le tuualalo foi lea e avatu ma le faamalosiau, aua e te mulimuli tauaso i se Vaega Faaupufai. Leaga e faigofie ai na e lelea ese sina tamai savili a e lelea. Ae a e alu e te taumulimuli ona o lou talitonuga, o lou talitonuga maumausali o le taitai lea ua faatu e le Atua, o ia o le taitai e alofa, o le Vaega Faaupufai lenei o lea ua tele ai manuia mo tagata, o le uke lena o faigamea. Ia, lau Afioga Vui, lafo atu le avanoa faaiu lea. Ia, i sau saunoaga ona tatou taumavae lea, ia ona faamaea atu ai lea o le ma faasoa ma le Susuga i le Leiaitaua ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai Asiata. O le toe tala lava lea, ia aveese lava ma tatou le mea lea o le tautua fia matai. O le mea lena lea e tupu. O tatou vaai ai, tagata sa mulimulitai faatasi ma tatou, a ua o toe faifai mai. Ona e a? Ia ua manatu a fast loa ona aumai loa lea uma o galuega e galulue ai ma, you know, onosai la se i tau fofo mai luma i totonu i le mataupu le la. Ae afai o mea ia na ala ai ona omai e fast, a sole. E fia faigaluega ona alu lea e matua gagau le vao e tele ai ni autalo e pei ona fai mai ia toeaiina o Vaa i Kologi, oka o le mea o le pusa sasaa la i lalo o fue. Ia, faamalo faafetai. Leaga e pei ona ou fai atu Asiata ma Leiataua, e leaga e tiga upu foi ia na aumai, ae le o mafaufau i ai i le tautiga ma le alofa lea na ala ai. E le i i ai lava se a foi se road show a lea itumalo ta te le i alu ai. A la matou te nofonofo mai lava i tua i o ma le afioga ia Leota ma nisi o le au matutua. Te fiu e fai mai a maku atu ae fai mai, o outou luga i o, i i luga i le mea lea. Ma avatu ma Leota ae faafetai faaaloalo, ua maua lalo i o. Ioe, ae o le agaga maualuga, ia, soia ia, lea ua, ae atonu a o i ai lava se isi auala e mafai ona tatou toe o ai, pei ona e saunoa Asiata, e moomia lava le amiotonu i mea uma nei. Tatou te faamuamua le amiotonu ma le faamaoni. Ia, faafetai i oulua faiva o lo o faapea ona tautua ai lo tatou atunuu. Ia, o lo o molimauina lava la oulua fita i tuga i le tau faamalamalamaina, a ua le malamalama foi, e le o le le malamalama i faamalamalamaina a le Malo, ae ua matua le fia malamalama. Ae talitonu e aoga le faafogafoga ia oulua, ia, e o le a maua ai se malamalamaaga. Alofagia e le Atua lo oulua soifua i le tino, le mafaufau ma le agaga aua le tautuaina o Samoa. Ia, faafetai foi ona o le avanoa ou te maua pea, ia, tatou te faasoa ai. O le a foi sau lua faafogafoga le tau, ia, tofa malie ma utaga malie. Ia, o le a foi se upu ua le tautamalii po ua sopolagi ai le va nonofo ma le tatou atunuu aemaise o oulua i lo oulua saofaiga ma le polokalama o le tautai ae, ia, ou te asu atu malu puega. Ia, ae faafetai mo lou avanoa, Samoa, ia, ia outou maua pea le manuia o le Atua. Le aufaigaluega totofi a le Atua ia mamana la outou tatalo, tatalo ia i le Atua ina ia faapau maia se afi e susugu uma ai tagata o lo o faaletonu, ae tuu na o tagata lelei. Ia, maua se ola, tautua ai o le a se mea e mafai ona fai e tautua ai lo tatou atunuu, ia o lena. Ae mo le taimi nei, ia, o si oulua uso lava, ia, lea e taputapuai oulua faiva, ou te faatofa faasoifuaina atu ai le tatou mafutaga matagofie i lenei aso. Faasoifua ia. Soifua foi. Faafetai tele, tatou fesootai pea, soifua ma ia manuia. God bless. Ia, ko inga, leaga o le mea, o le manaia lea o le tama foi lele pei e misi le tatou inga i le vaiaso oso mai. Ei. Na o pomu atomika a mea e felelei mai. Ma o taimi tonu lava nei fetaui ai foi. Ia. E tama e lukaluka loa, upu a le atunuu. Mai a sologa lelei folau i le lafala, ae a soua loa, sei loa le laafa. Ae vaai la i le sau o le tamaloa. A, leaga o le sa'i lea o le sa'i faatoeaina. Manatua mai foi tatou Samoa, leai ma se lape lava o le tulaga. O le gagana foi sa faaaogaina e le afioga ia Vui, o le mea lea e tau o le sa'i faatoeaina. Sa'i faatoeaina. Ioe. O upu ia o upu o le gagana e le mafai ona ou faaaogaina atuga leaga e le o au se toeaina. Ioe, po o le a foi se iloa ma se vaivaiga i le aganuu ma le faa-Samoa, e i ai lava upu o le gagana e fitoitonu i le matua o le tagata ma ona tausaga. Lea la e i ai e fetaui foi ia Leiataua ma Vui, tulou le... Ioe, ae o le sa'i lea, o sa'i mamalu, se leaga o upu ia na fai i le Palemene i na taimi, a Leiataua. Sao lelei. O upu ia, fai i totonu o le Palemene nai toeaiina, a saunoa la i ai Kofi Laueki Alesana, E leai se moi. E leai ma se paopapa laga aisea, e ogatasi ma le matua o le tofa ma le matua o le tausaga. Ae a fai la le tama foi lele la e fou atu ae oso gagaga le gagaga lea, a le vave la le tamoe. Ae ui o lea, o tua atu o lenei faatofalaiga lea ia te ua, o lo o taoto mai ai le loto naunautele mo se manuia o le itumalo. Faamalulu foi i le faafofoga mai Vaimauga 3. Faamalulu atu. Leai, o le agaga ia ma le lalago, ona o le o le naunautai i le Vaega Faaupufai o lea ua tatou ioeina ma talitonuina, o le Vaega Faaupufai lenei mo lenei taimi e taitaia, maua ai manuia mo tatou. E le manuia, o le manuia lea tatou te le o toe mananao ai, o le manuia o le au maumea, ae tausami elegi lava tatou ma lalaoa ai le elegi, tulou, avatu ia upu ia e faa... O le manuia lea ua sau ma le FAST, ai pisupo le mau oloa, a la foi e tausami le tatou pisupo. Ia, ioe, tausami le steak a le au mau oloa, oi a la foi e pigi atu le supo povi a tama sese. Ah, o le laugatasia lena lea tatou te mananao ai. A lea ua outou silasila atu i le tufaga o le 150, le aumai i luga i le social media faafetai a nai tagata lea ia te outou. For the first time, ua uu mai tupe, ua vaai fanau, manatua o fanau o mea pueata, aua ne i galo le mea lea Vaimauga 3. O fanau o mea pueata lea ua latou puea le ata o le Palemia ma le faigamalo ua matou maua, ua maua ai matou tupe, e le toe tea. E le toe tea ma mea pueata ia na vaai, o le a gagana ai tupulaga e agai i luma. Ah. Maua le 150 a Tuilaepa, maua le 150 a Peresetene. Julie. Julie. Tutusa lelei lava tupe a Julie ma Tuilaepa lea na maua. Ia. Mo se taimi ua tatou laugatasia faatasi, o le agaga lena. O le agaga lena. Ae afai la o lea ua manu mai luga nisi o faiga na afua ai ona faatauina le palota, pe a faapea e oo lava i le ooooga le suesuega o mea nei. Ma e tatau ona oo. O lea la o le a tatou fesiligia loa lo outou faamaoni. Ioe. O lea la o le a tatou fesiligia loa, e a le tatou uma e tau tulei atu si a tou amio, ae a outou lava la e tou te naunau lava e avatu le tupe mo le taimi nei. Ia vaai la tatou i ai. Ia, o le vaega lena e faamalulu ai foi le tou faafofoga mai.